Pamiarsa, Kabupaten Buleleng sampun sumaken antuk nglimbakang usaha kecil, mikro, dan menengah ri sajeroning numbuhang baga ekonomi. Panglimbakang UMKM pacang kamargiang pinih becik tur terintegrasi. Ring kawentenan produk UMKM Buleleng duk riin sampun mungguh ring genah sane strategis. Wantah makatah pahan sane patut kabecikang malih, malarapan maprakanti sareng makudang-kudang baga sane mapaiketan. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana ngwedarang ngicenin selah majeng para angga UMKM wantah pinaka silih tunggil pangupaya ring sajeroning nangiang baga ekonomi. Dane taler nyumekenan antuk nangiang tur nglimbakang UMKM Buleleng. Wenten tetiga pamargi strategis antuk majuang UMKM Buleleng. Kapertama, mautsaha nangiang rasa bangga krama ngangge produk-produk UMKM. Kaping kalih, mecikang kawentenan kemasan produk UMKM. Pinih ungkur nglaksanayang panglompokan UMKM anutin skala bisnis ngawit saking pemula, muda, madya, utama, kantos mandiri. Maka ini yang perlu harus kita dorong. Caranya seperti apa? Kita buat bahwa masyarakat Buleleng bangga untuk menggunakan produk UMKM. Itu satu. Yang kedua, kendala kelemahan UMKM itu ada pada kemasan. Pada produk, pada kemasan. Oleh karena itu, nanti kita sudah sekarang ini punya PLUT ya, Pusat Layanan Usaha Terpadu. Nah, di sana itu adalah ada desain kemasan di sana. Ternyata itu belum cukup. Bahwa kita juga harus menggunakan kanal-kanal digital di dalam mempromosikan dan sekaligus mendistribusikan, mentataniagakan produk-produk UMKM kita. Pemerintah Buleleng rauh mangkin setata mautsaha mangda UMKM naik kelas tur munggah dados UMKM mandiri. Warsane jagi rauh, Lihadnyana ngaptiang UMKM sayan akeh polih sokongan, inggian marupa genah madolan, ngicenin pembinaan indik kemasan miwah ring pemasarannyane. Komang Yuda, Bali TV.